mi 50,070 tak hong si in, tua cia lau mahmah uh ci ni maw, lau mahmah in hih a lian 6 a neu 20na, hih a siangtho Topa Pasian mai-ah kua ding zo ding hiam ci-in ah hong kiko uh in ah, tua ciangah ngaihsutna khat hong gen uh in 21na ah, tua ahih ciangin amaute in Kiriath Jearim khua mite kiangah kamtaite sawl uh a, Filistia mite in Topa singkuang hong puak kik uh hi. Hong paisuk unla note kiangah hih singkuang puato un ci. Amau kiang pana tua Kiriath Jearim mite puasak uh sa ve maw, khua uh panin ah tua puakhiasak. Tua ciangin a lian 7na tua tawh hong kipanin ah, Kiriath Jearim mite hong pai in ah Topa singkuang la in ah mual tungah Abinadab inn ah hong paipih ci. Tua ciang Topa singkuang a kem dingin ama tapa Eleazar, tua Abinadab i tapa Eleazar seh uh hi. A neu 2na ah, tua singkuang pen Kiriath Jearim ah sawtveipi om a, kum 20 a sawt hi. Israel innkuan khempeuh in Topa lunggulh in a tau hi. Mah hi tengah kum 20 sungtak tua Abinadab inn sungah, Eleazar i kepna sungah kum 20 hong sawt in ah, tua ciangin ah, Israel mite a innkuan khempeuh in ah, Pasian lunggulh in ah a tau uh hi ci maw. Denai cih mah bangin ah tua thukham singkuang amau khut sungah hong tun ciangah thakhat thu a, a piahtanate hong kiphisin in hong lem pah cih bang hi peuhmah lo, kum 20 hong sawt, tua ciang khangthakte hong khang, tua khangthakte innkuan kuan in ah ci ding hiam, hih lai mun a gen mah bang innkuan khempeuh in ah Topa lunggulh in ah a tau uh hi, a thum uh hi ci maw. Tua tawh hih a lian 7na hong kipan suk in ah, tua lai-ah, Samuel makai ahih mah bangin ah, a mite pen, bangci dia Pasian lunggulhna le Pasian phawkna, ahih kei leh kikhelna hong tun ding pen lunggulh mahmah ahihna zong hong kimu thei in ah, tua hun in ah Pasian in Samuel zong na na sam, na na zang pai in ah, ama i hun pen hih thukhente i buaina, ahih kei leh haksatna hun le amau khang a ding ci ni maw, Israel-te tangthu a dingin ah, kumpite hong kipatna hun hi in, kikhelna lianpi sung ahih mah bangin ah, thu le la zong piang tham, tua bek tham lo in ah ama ding zong, makai khat ahihna tawh haksatna tampi tak zong a thuak hun ahihna, tua bangin ah kimu thei hi. Tua hi in Samuel in ah hih tengah, tua bang thu teng kawmkal ah, bang hong gel hiam cih leh, kumpi neih le neih loh pen a thupi masa hi peuhmah lo in ah, hih minamte in ah Pasian thupisak, ahih kei leh Pasian masa pen a koih a, amah upna muanna lo peuhmah in ah gualzawhna a ngah loh ding lam tel mahmah ahih manin ah, Mizpah a cihna munah a mite hong kaikhawm in ah meeting pi khat hong nei uh sa ve maw. In tua zong Benjamin te i omna teng mah hi in ah, tua tengah a mite aman hong challenge hong to in ah, Pasian lamah kihei ding kisai, nakpi takah hong gen hi lai munah mu hi hang. In Israel innkuan khempeuh tungah thu gen a, note in na lungsim khempeuh uh tawh Topa lamah na kihei kik uh leh, note lak panin gamdang pasiante le Ashtoreth pasiante hemkhia un. Na lungsimte uh Topa pia unla, ama na bek sem. Tua hileh amah in Filistia mite khut sung panin note hong honkhia ding hi, a ci hi. Tua ahih manin Israel mite in Baal pasiante le Ashtoreth pasiante paikhia in Topa na bek a sem uh hi. Hih tengah tua teng lian bek hi ci et lehang, amau dinmun ah nakpi takin ah khanlawhna ahih kei leh kikhelna lianpi hong tunna mu hi hang. Israelte tangthu ah milim biakna pen a buaipih mahmah uh ahi den, a khang a khang in ah bia, phial hangin ah, a gam hong ciah kik ciangin ah Pasian man lo cin ni maw, milimte khawng hong pua uh ahi ve. Piancil lian 35 neu 2na bangah kimu thei in ah. Tua ciangin ah hih Judah mite pen Egypt ah saltangah a omna uh panin ah tua Egypt te i pasiante, a nusiante khawng uh amau hong cing uh, hong keng uh in ah, tua Paikhiatna lampi tawntungah zong tua mah hong buaipih. Tua gam sungah zong, gamlakah maw, tua milimte khawng mah hong ngaihsun un, tuate khawng mah hong bawl uh in ah, tuate hong biakna khawng zong kimu in, amau tangthu, hih Paikhiatna sungah i muh mah bangin ah, Lai Siangtho Thak ah Sawltak a lian 7 a neu 42, 43nate ah zong tua thute hong kigen kik in ah, Israel minam bup in ah milim biakna tawh buai cih taka a buai den uh na na hi. Tua ciangin ah tua hun mah in ah Moses in ah a mite a thu pia in ah, Canaan mite i biakna ahih kei a milimte uh hi zongin ah, tua a pasiante uh pen suksiat mang ding ci-a thu a piak hi in, a tungin zong hih sa kilawm napi in ah, a nung ciangin ah, tuate mah hong tung kik uh in ah, milim mah hong bia, tua ciangin ah hih a galte maw, Canaan gam sunga om a galte uh pasiante khawng hong biakna uh tua bangin ah hong kimu suksuk in ah, milim biakna pen amau a dingin ah a buaipih mahmah uh leh Israel te nuntakna a nawngkaisak mahmah den khat ahihna Lai Siangtho tungtawnin ah mu thei hi hang. In tuate lakah hih lai munah Samuel in ah bang gen deuh hiam cih leh Baal pasian le Ashtoreth pasian ci maw. A taktakin hih bel nusian suak zaw ve maw, Ashtoreth pen. In Baal pen amau i hih Lai Siangtho in genna ah pasian hi in, vantung pasian a nei uh hi in ah, a diakin ah Canaan mite a dingin ah huihpi guahpi tawh kisai a maw, a pasian uh hi deuh in ah, Israel te zong amau gam khawngah, gentehna in tui om lohna ci ni maw, guahzu lo, leikeu khawng om a, leikeu khawng tawh om a ci ni maw, guah a kisap uh ciangin ah hih Canaan mite i biak tua Baal pasian khawng hong biakna uh zong tampi tak kimu thei in ah, kumpite sung, tua ciangin ah khangtangthu sung khawngte ah en le hang tampi tak a kimu thei. In tua Canaan mite i biak ahi Baal pasian, huihpi guahpi tawh kisai maw, a kem a cing ci-a a up uh a biak uh pasian khawng biakpih uh cih bang. Tua ciangin ah nitengah a kigen Ashtoreth pen nusian a nei uh hi in, tua in ah lei hoih sak cih khawng maw, amau i upna tua banga a biak uh hi in ah, a hiang hih biakna a biak uh ciangin ah a zumhuaipi, a kihhuai mahmah in ah, numei pasal thangtatna khawng tawh hong kizom den maw, nusian ahih mah bangin ah tua lamsang hong tung den in ah, Lai Siangtho i et ciangin ah hih pen a kihhuai mahmah biakna khat ahihna kimu thei. Tua hi in ah, Sinai mual a om lai in ah Pasian in ah hoih taka a aw ngiat tawh a hopihna a genna ah, Pasian tanga maw, Pasian tanga lim khat peuhpeuh, ahih kei milim khat peuhpeuh biakna pen biakna khial ahihna maw, a khial ahihna, a man lo ahihna pen Pasian in teltaka hong genna mu hi hang. Tua hi in hih tengah amau kisap in ah bang hiam cih leh, Samuel i a gen mah bangin ah tua gamdang pasiante ahi Ashtoreth pasian, tua ciangin ah Baal pasiante maw, hemkhia un, ci-a a gen mah bangin ah, tua pasiante a hepkhiatna tawh Pasian lamah a kihei nading uh a kal masa hong suak in ah, In tua banga hemkhia ding, tua ciangin ah a lungsimte uh Topa pia ding mate, hi tengah a neu lina, thumna ah hong gen mah bangin ah, na lungsimte uh Topa pia unla, ama na bek sem un mate, ci a a genna a om mah bangin ah, milim a biak uh tua gamdang pasiante hepkhiatna, paihkhiatna, tua ciangin ah Pasian mahmah lunggulhna le lungsimte uh Topa pia a, ama na bek sep ding ci-in ah tua a mite hong hanthotna kimu in ah, tua pen zong Pasian deihna mah hi, a masa penpen ci mah in maw, thukhamte bangah hong kigen masa, kei sim loh pasian dang peuhmah na nei kei ding hi ci-a Pasian a gen a om mah bangin ah, tua pen Pasian lamah a kihei nadingun a kal masa ahihna hi tengah Samuel in ah hong gen hi. Tua in milim biakna i cih ciangin ah i theihsa mah bangin ah Pasian tangah na khat peuhpeuh koihna ahihna mate. Na khat muanna, Pasian sangin ah na khat peuhpeuh kingakna, ahih kei leh tua i nasepna cihte a kipanin ah, tua bang gamtatna, tua bang nuntakna pen milim biakna ahihna Lai Siangtho tungtawnin ah teltakin mu thei hi hang. In hih hun in ah Judah mite bangin ah amau tua bangin ah a nungta Pasian a biak loh uh ciangin ah, ci ni maw, sing peuh, suang peuh, sik peuh bia in ah, a nungta Pasian biakna panin ah tua bangah a kiheina uh tamveipi tak. Dena i cih mah bang milim biakna pen amau a dingin ah a buaihuai mahmah, amau a nawngkaisak mahmah na khat ahih mah bangin ah, tua bangin ah biakna tuamtuam, dena i gen sing le suang ahi zongin ah, a sik tuamtuam a bawlte uh hi zongin maw, Sinai mual bula ahi uh bang, bawngno lim mate, in kham tawh kibawl cih khawng in, tuate khawng hong bia uh in, tu hun ciangin ah i ci ngaihsut ciangin ah khat veivei i kim i pam a biaknate dan khawngin ah, milim mai khawng a kunna, milim khat peuh koih a tua biakna cih pen bek i lungsim sungah milim biakna khawng a kingaihsun kha thei in ah, tua dan hi peuhmah lo mate, tua sangin ah a suk zaw lai ci mai ni maw, tanglai a tua banga sing le suang ahi zong, tuamtuam a biakna sang nangawn tu hun ciangin ah, mite a ding in ah biakna man lo ahih kei leh pasian tuamtuam neihna pen hong khang zaw lo mahmah in, gentehna in ah, inn le lo deih luatna cih khawng ahi zongin, tua ciang hauhna, lunggulh luatna, hih na hoih nono mate, i noptat nopna tuamtuamte a kipan min le zate ahi zongin ah, tua ciangin ah, ngimna tupna hoih lo tuamtuamte a kipan maw, in Pasian sangin a na khat peuhpeuh i ultunsak zawk naknak le tua pen milim biakna ahih luatna Lai Siangtho tungtawnin ah teltakin ah mu thei hi hang. In Pasian munah na khat peuhpeuh i koih khak leh, ahih kei leh Pasian sangin ah na khat peuhpeuh lunggulh zaw, thupi sa zaw i om naknak leh, tua pen in ah milim biakna taktak ahihna leh, hih tengah a gen mah bangin tua bang milim biakna namdangte, gamdang mite i pasiante hi, hih tengah a gen diakte Baal le Ashtoreth a kipan maw, pasian tuamtuamte hepkhiat paihkhiat ding, tua bang hi kei leh, amau a dingin ah Pasian lamah kihei thei lo ahih kei leh, Pasian in ah a thungetnate uh za het lo ding ahihna zong Samuel in ah tel mahmah ahih manin ah tuate hong hanthotna mu hi hang. Tua hi i lungsim sunga milim biakna pen, tua biakbuk khawng ahih kei leh milim khawng tunga biakna sang nangawnin ah zong ci mai ni maw, tu hun bang ciangin ah lauhuai zaw mahmah ahihna maw. Dena i cih mah bangin ah, tapidaw hih buang i cianga milim mai-ah i kun sam loh hangin ah, Pasian sanga i lunggulh zawk, i deih zawk, thupi i sak zawkna tampi tak om, tuate pen ei a dingin ah lauhuai mahmah ahihnate zong hih lai munah phawkhuai mahmah ahihna mu hi hang. Tua ciangin ah a neu 5 le 6 ah, bang gen hiam cih leh, tua ciangin Samuel in Israel-te khempeuh Mizpah ah kaikhawm unla, note adingin Topa tungah thu ka ngen ding hi, a ci hi. Tua ahih manin amaute in Mizpah ah kikhawm uh a, tui tawi-in Topa mai-ah a sung uh hi. Amaute in tua ni-in an tang uh a, tua lai munah eite in Topa tungah i mawh khin hi, a ci uh hi. Samuel in Israel mite Mizpah ah a uk hi, ci maw. Hih lai-a hong kigenna i et ciangin ah, Samuel mahmah in ah Pasian, a nungta Pasian biak ding a mite hong makaih a, hih a galte khut sung panin ah a suahtak theih nading uh thu hong gen ahih hangin ah, a langkhat lamah amaute i lungsim sungah gitlohna hi zong hoih lohna a om leh, a thungetnate uh pen Pasian in ah dawng lo ding ahihna zong maw hong kigen pai in ah, bang hiam cih leh, tua dena i gen ahi, gamdang mite i, namdangte i pasian tuamtuamte hemkhia lo a a omna uh cihte a kipanin ah, a lungsim sung mahmah ah zong hoih lohna siatna a om leh, tuate hepkhiat lo in ah maw Pasian in ah a thungetna dawng lo ding, gualzawhpih lo ding ahihna tua zong hih lai munah mu thei hi hang. Late nambat 66na ah, bang gen hiam cih leh 66 a neu 18na ah, ka lungsim sungah khialhna kemcip leng Topa in hong za lo ding hi maw. Lungsim a puatham in ah, a milimte khong a paihkhiat uh hangin ah maw, a lungsim sung uh hoih lohna, ahih kei leh gitlohna, khialhna cihte kem le uh maw, Pasian in a thungetna uh za lo ding, za lo cih ciangin ah, a bengngawng a za lo hi lo, dawng lo ding cihna maw. Tua hi in ah, a milimte uh suksiat ding, paihkhiat ding ciang pen kicing nai het lo ahihna le, hih tengah a gen mah bangin eite in Topa tungah i mawh khin hi, ci a maw. Mawhna a neihna uh le tua mawhna a thum nading uh, tua pen a kisam ahihna, mawhna thum in Topa tungah ki-ap ding cih pen tel lo a, hih tengah Pasian mai a muh nading uh a kisam ahihna maw. In Tapidaw tangthute khong i et ciangin ah, Lai Siangtho sung mahmah a kipanin ah, tua nungah a thute i et ciangin ah, hih banga khanlawhnate khong hong tun teh, mite in bang hiam cih leh a mawhna uh nakpi taka kisik. Mawhna kisikna om lo a khanlawhna cih pen a om thei lo ahihna maw. In pawlkhat in tu hun diakdiak bang ciangin ah, Tapidaw innkuan sung khangkhia in ah, amau le amau zong ahi thei banga nu le pa thu khong mang, tua ciangin ah gamtat sia zong gamta lo mate, cih bang khong a om to in khang to in ah, pianthak nadingin ah mawhna pulak ding cih pen a sang nuam lo ci ding, a sang thei khol lo tampi tak zong ki-om maw, tu hun khang in ah. Ahi hangin ah khanlawhna ahih kei leh Pasian lamah kiheina i cih pen mawhna pulakna, kisikna om lo in ah khanlawhna peuhmah om thei lo, Pasian kiang kizuan thei lo ahihna maw. Tua masa lo in ah. Tua ahih manin ah tua i Tapidaw tangthute bang en le hang tua dan na hi den kei, mite hoih taka a mawhna uh kisik a, mu ciangin ah, Pasian in na maisak in ah, thupha pia ahihnate zong tam veipi tak i Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua mah bang hih tengah mite zong milim biakna bek pai taisan ahih kei leh tuate susiat ciang bek tawh kicing nai peuhmah lo in ah, Topa tungah a mawhnate uh thum in pulak in ah ama tungah ki-apna kisam ahihna maw. Hih tengah Samuel in ah tua a kikaikhawm, Mizpah a kikaikhawm mihonpite tungah a genna tungtawn in ah hoih takin ah mu thei hi hang. Tua hi tengah a nasepna uh tawh kisai in i et ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh a masa bang sem hiam cih leh Mizpah kikaikhawm uh a tui tawi in Topa mai-ah a sung uh hi ci maw. Tui tawi in ah Topa mai-ah a sung uh hi ci. Hih pen amau tangthu i et ciangin ah Topa mai-ah tua dan a tui sun pen buk pawi a neih uh ciangin ah a zat khat uh hi in ah. Tua in bang hiam cih leh gamlakah Pasian in ah a kisap hun uh ciangah tui a piakna a phawk nading uh a maw, tua banga a sem ahihna uh kimu thei. In tua in ah Pasian in a sepsa, Pasian in ah a dangtak ciang tui a piakna mate, tuate khawng a phawk nading uh ci a hi a diakin a buk pawi ciangah a zat uh khat. Tua ciangin ah a nuai-ah bang gen hiam cih leh amaute in tua ni-in an tang uh a ci. An tanna zong hih tengah ang gen in an tanna tawh kisai amau a ngeinate ah i et ciangin ah kum khat khat vei a nei uh tua atonement maw, tua bangci diam, biakpiakna kitatna ci diam maw, tua hun a a sep uh hi in ah, hih buk pawi ma a tua a sepna uh kimu thei mate. In hih tengah hong kigen thu i ci a i et ciangin ah Topa mai-ah tui sung hi a neu 6na ah Topa mai-ah a sung uh hi ci mate, tua tui tawite, Topa mai-ah tui sung cih pen tua dawn biakpiakna khawng nei uh ciangah zong a zat thei uh hi in ah. Tua in bang hiam cih leh Topa tungah ahihna khempeuh uh ki-ap ci ni maw, ahihna khempeuh uh ki-ap, ahihna a lak ahihna maw, tua lim dinga a sem uh hi. Bang hang hiam cih leh tui tua banga a kibuasa maw, a kibuasa pen kiluak kik lo, kiluak kik thei lo ci ni maw. Tua ngaihsutna, tua tawh bangci diam, tua i a deihna in ah Topa tungah ahihna khempeuh uh ki-apna a genna maw. Nidang in ah ko neu lai video zatka khat ei pau a kizaih khat om in ah, a thulu, a video thulu pen bang hiam cih leh tui buasa kiluak kik thei lo hi maw. A tawpna a men tamin uh bang in ah tui, U Mangpu hi zen ei, a men tapa min mang. U Mangpu, tui buasa kiluak kik thei kei, kei na pai phot ning cih khat tawh a zat la nong bei dengdang ahi maw. In zong ahi mah tui buasa pen kiluak kik thei lo. Hai khat le hai khat sungah ua ai ciangah tua pen kiluak kik lo. Te gotak lak bangah sung leng mel luah kik cih theda sungah thakhat thu a bei mang ziau dih maw. Tui buasa kiluah kik thei lo mah banga ahihna khempeuh Topa tungah ki-ap bitna, tua a genna hi. Late 62 tang 8na khawng ta ciangin ah Kahla lian 2 a neu 19, tate Philippi a lian 2 a neu 17 khawng le Timote nihna lian 4 a neu 6na khawng ah maw, hih Paulu in zong nana limzat mahmah in dawn biakpiakna tawh kisai khawng zong a lim genna. In Topa tungah hihna khempeuh ki-apna lim a la ahihna maw. Tua ciangin ah Taioen taka bel amau i a calendar uh a ci ni, Judah te calendar a bel hih tatna biakpiakna ci mai diam maw, hih atonement ni a a neih uh pen lo a neih bet uh pen an tanna hi na. A hiang a nidang te a kinei thei lo cih bel hi tuan lo maw. A hiang Taioen taka amau i calendar sungah a neih uh bel atonement ni a a zat uh hi diak in ah. Tua teng khawng hong kigenna bang hiam cih leh Topa tungah hihna khempeuh ki-ap hi. Mate tua ki-apna, a gen a, tua ding ahi tengah tua teng hong sem uh na na hi. Topa mai-ah a tuitawite uh hong sung, tua ciangin ah tua ni-in ah an tang hi ci. Tua ciang tua lai munah bang ci, eite in Topa tungah i mawh khin hi ci. Tua teng hong kigen suk mate. Tua hi tengah a sep uh a bulpi pen bang hiam cih leh a mawhna hong pulak. Topa mai-ah i mawh khin hi mate ci a mawhna hong pulak in ah, tua pen mah zong Pasian in ah a deih hi in ah Lai Siangtho i et ciangin ah lungsim takpi tawh pulak lehang maw, i mawhnate pulak hi lehang, tua pen Pasian in ah a mawhna uh a maisak ding ci a kamciam a piakna. Siampi Laibu a lian 26, a neu 40 panin ah 45 kikal en lehang hih tawh kisai na lim gen in ah, kam a nisim a ci ni maw, i kam a ngeina dan khat a ka mawhna hong maisak in cih ziau kam gen ciang bek tawh hi lo, i lungsim takpi tawh mawh maina ngetna pen Topa deih ahihna le tuate bek mah Topan maisak ahihna maw. Bang hang hiam cih leh bangzah ta in ah biakpiakna tua dingin i piak hang i mawhna peuhmah a maisak zo, a siangsak zo om peuhmah lo mate. Tua ciangin ah i mawhnate hoih taka i lungsim takpi tawh thum a i pulak ding ahihna kimu thei maw. Late 51, tang 10 le tang 7na ah i zaza khin hi lai mun zong. Tua tengah bang gen hiam cih leh, Late 51 tang 10 le tang 7na ah, Pasian deih biakpiaknate in ci, a kitamkham lungsim, a kisik le a kitamzan lungsim ahi hi. Pasian aw, hih bangte na nolh kei ding hi ci maw. Pasian deih biakpiakna pen a kitamkham lungsim, a kisik le a kitamzan lungsim ci maw. Kam a gen ciang hi lo in ah lungsim takpi tawh Topa tungah mawhmaina ngetna tua hong gen in ah, hih tawh kisai in Khangtang Thu nihna lian 7 a neu 14na bangah Solomon in ah hong gen kikna ah, Pasian in ah mawhna hong maisak nading le thupha hong piak nading tawh kisai maw. Hong gen lungsim takpi tawh Topa tawh tua bangin thum in la i mawhna hong maisak in ah thupha hong pia ding hi ci in ah biakinn a apna Khangtang Thu nihna lian 7na sungah Solomon in hong zang kik hi. Tua ciangin ah a neu 7na panin ah en suk leng bang gen hiam cih leh, tu-in Filistia mite in Mizpah ah Israel mite a kikaihkhopna thu a zak uh ciangin Filistia ukpite in Israel mite sim dingin hong kuanto uh hi ci maw. In a kikaihkhop uh cianga lau in bu cih dan hi lo nong in ah, tua bang kikaihkhop uh ciang hong do ngelngel ding te cia amau zong kithawi in ah, tua ukpi ngate maw, nungai gen ukpi ngate hong kithawi uh na angsan nawn het lo ding maw, kihta uh ci. Tua thu, tua Filistia ukpite a kuanto uh ciang, a sim ding a kuanto uh ciang a, Israel te in ah tua Filistia mite kihta uh hi ci. A neu 8na, tua ciangin Israel te in Samuel kiangah, Topa i Pasian in Filistia mite khut sung pan eite hong hotkhiat nadingin ama kiangah tawlnga loin hong kiko in a ci uh hi. Hih lai munah tua denai cih mah bang Philistine te in ah tua Israel te kikaikhawm a om uh cianga a do dinga hong kithawi uh. Tua cianga tua laitakin ah Israel te pen amau galkap kician zong nei lo. Mate tua ciang a uk ding a makaih ding zong om tuan lo. A huh a panpih ding zong kuamah om lo ciang amau bel guallel kisa mahmah uh cihna hi maw, kihta uh ahihna zong hih Lai Siangtho in hong gen mah bangin ah. Ahi hangin ah tua laitakin ah amau ngaihsutna le a man thu hong kituak mahmah khat pen bang hiam cih leh Pasian upna tawh thu ngetna maw, thu ngetna pen a upna uh a lahna ahihna zong hong kimu pah hi maw. Um cihna thu la ngen lo, ahih kei leh thu ngen napi in um lo cih zong a om thei hi, hi napi in hih tengah Pasian kiang thu ngen lo, Pasian zawhpih ding ahihna pen um mahmah bilbel uh ciangah Samuel kiangah, Topa i Pasian in Filistia mite khut sung pan eite hong hotkhiat nadingin ci. Ama kiangah tawlnga loin hong kiko in maw. Lai Siangtho i et ciangin ah Samuel pen thunget han mahmah ahihna tam, mun tam simsim ah kimu thei hi. Hih lai mun bek zong hi lo maw. In tua lai munah amau i galkap kician zong la nei lo, makai kician zong a nei lo ci-in tua banga gal dopih ding zong a nei uh hi tuan lo hi ciangin ah, amau i galhiam ding pen Topa upna le tua upna a kilatkhiatna in ah bang hiam cih leh thungetna maw. In dena i sim zel Late sung bangah zong hong gen mah bangin ah, Late 20na ah bang gen hiam cih leh, Late 20 tang 7na, mi kim khat in ah sakol lengte muang uh a, kim khat in sakolte muang uh hi. Ahi zongin eite in Topa i Pasian min i phawk ding hi. Mate, Pasian muanna, Pasian phawkna, Pasian tungah lunggulh a kikona, hih tengah amau tua pen hong ngaihsun mahmah bilbel uh in Samuel tungah hong thumna uh mate. En Samuel masa hih tengah i simna i zong tua ciangin ah, Late 99 tang 6na khawng, tua ciang hih Samuel masa sung mahmah bek ah zong, a lian 8 a neu 6na khawng, a lian 12 a neu 19 le 23na cihte khawng, tua ciang a lian 15 a neu 11nate khawng en leng Samuel pen thunget hat ahihna maw, kimu. Amau zong muang mahmah uh hi dei maw, Pasian tungah hong kiko in, tawlnga lo in kiko in ci-a mah cial kei ciangah. Tua mah bangin ah Samuel in thu ngen in ah, biakpiakna hong pia maw. In tua pen a thungetna Topan dawng takpi. A neu 9na ah Samuel in nawi a tep lai tuuno khat la in Topa tungah a buppi in haltum biakpiakna in a pia hi. Tua ciangin Israel-te adingin Topa tungah Samuel kiko in, Topa in amah dawng hi. Samuel kikona, thungetna, hih tengah Topa in dawng ci. A neu 10na, tu-in Samuel in haltum biakpiakna a piak laitakin ci. A biakpiakna piak laitak, a thunget laitak tektek mah maw. Filistia mite in Israel-te a sim dingin hong naih uh hi. Ahi hangin Topa in tua ni-in Filistia mite tungah a ngaih mahmah in van gingsak a, amaute buaisakin Israel-te mai-ah amaute kivat gawp hi. Tua ciangin Israel galkapte Mizpah pan paikhia in Filistia mite Beth-kar dong delhin a that uh hi. Samuel in tua banga thu a nget laitak mah in ah, Pasian in a thungetna dawng in ah, van nakpi taka hong gingsak. Mate, in tua Israel teng naih mahmah ta ni Philistine ten, ahi hangin ah Topa in ah tua hun tektek mah in ah, ngaih mahmah van gingsak, tua ciang amaute buaisak in, amau le amau kivat gawp uh hi leh kilawm hi maw, hi tengah a cih dan hi leh. In tua in bang hiam cih leh khan van ging kiate maw, a ukpa Pasian a biak uh, tua Baal pasian sangin ah Pasian pen a thahat zawk lua, vanglian zaw lua ahihna zong lai munah teltakin ah a kimu thei pah mate. Tua hi in tua tengah amau Pasian i nasepna hangin ah, Filistia te amau le amau kivat gawp mate, van ging amaute buaisak ci, amau le amau buai gawp in ah Israel te mai-ah amaute kivat gawp ci. Tua ciang Israel te in ah tua Mizpah panin ah Beth-kar ahi hi Filistia te maw, tua Beth-kar dongah delh in ah that uh hi ci maw. In tua khit ciangin ah gal hong beng ci ni, tom gen le hang. In Samuel hun sung, Samuel uk hun sung teng peuhmah in ah, Philistine te pen Israel te tawh kigamla uh, tua bangin buaina hong om nawn lo. In hih tengah gualzawhna hang mah in ah, A nuai ah i et ciangin ah bang thu teng om hiam cih leh, a neu 13 panin ah, tua ahih ciangin Filistia mite gal guallel uh a, Israel-te gam sungah a lut nawn kei uh hi. Tua sung Israel-te gam sungah lut nawn lo tua a kipan, hih Samuel uh hun sung teng in ah, Samuel hun sung khempeuh Topa khut in Filistia mite a langpan hi ci ngiat maw. Tua ciangin Filistia mite in Israel-te kiang pan a laksak uh khuapite Ekron pan Gath dongin Israel-te tungah kipia kik a, Filistia mite khut sung pan Israel-te in a gam khempeuh uh ngah kik uh hi. Tua ciangin Israel-te le Amor mite kikal ah zong kilemna uh hi ci maw. Hih a galte i laksak gam khempeuh zong hong ngah kik uh. Tua ciangin ah Amon mite, Amor mite, maw, Amorite ci, Amor mite tawh zong kilemna hong nei uh mate. Tua hi in ah, hih tengah thupi a nget ciangin ah, a masa a kido lai hong tawh hi ci-in en lehang, Pasian mite in ah amau geelna le amau i tha a muan uh ciangin ah, gualzawhna peuhmah ngah lo bek tham lo in ah Pasian mindaina nangawn tun uh ahihna le a langkhat lamah i et ciangin ah Pasian muanga thu ngenna a sep uh ciangin ah Pasian a kitangsap bang un ah na na pia, na na gualzawhpih bek tham lo in ah, minthanna a man a tang hong suak ahihna maw. Tua hi in ah, hihte i gamtatna ci ni, a nuntakna tungtawn in ah, i phawk theih ding a thupi mahmah tua teng bangah kimu ziau. Mate ei tha, ei hihzawhna, ei neihsa lamsa a kipan in ah, i pilisiamnate muanga na khat peuhpeuh i hihna in ah gualzawhna hong tun pek mah lo ahihna le, Pasian muanna tawh thu ngen a kalsuanna in ah i kitangsapnate i ngahna ahih kei leh hih in ah a thupi penpen ah Pasian minthanna tun ahihna maw, a phawk in ah Topa muanna le nisim in ah thu ngen a i kalsuan ding pen Pasian deihna le eite a dingin gualzawhna ahihna hoihtakin ah kimu thei hi. Hih tengah a galkap honpite sangin ah thungetna pen na vangliat zawk lua. Amau galhat man hi peuhmah lo, galkap a tam man uh zong hi lo maw. Sakolte, sakol lengte hang zong hi peuhmah lo. Thungetna hang bekin ah, tua bangin gualzawhna a ngahna. Lai Siangtho mun tampi ah maw, Elisha te hun ahi zong, Elijah te hun ahi zongin ah, thu a ngente uh hihna le amau thungetna tungtawn gualzawhna tampi Pasian in a ngahna cihte zong kimu thei maw. Tua hi in, Pasian muanga thu i nget ding pen a thupi mahmah hihna le tua in ah, gualzawhna hong pia ding ahihna hih tengah teltakin ah mu hi hang. A neu 12na pai kik leng hih tengah bang gen hiam cih leh, tua ciangin Samuel in suangtum khat la a, Mizpa le Shen kikalah phutin a min Ebenezer phuak a, tu ciang dong Topa in eite hong hu hi ci a. Hih Israel-te tangthu i et ciangin ah, tua dan a, suangtum la a, mun khat a phut cih khawng, tua ciangin ah suang hon ciang cih khawng mate, tua bang a na ciaptehna, ahih kei leh phawkna a bawlna uh tam simsim kimu thei. Jacob hun lai-in ah mah bangin ah Bethel ah mate, tua bangin ah suang phut ahihna Piancil 28na kimu thei in ah, hih Judah mite ngeina ah, a sep mahmah uh, a limzuih mahmah uh thu khat na na hi. Tua ciang Joshua mahmah zong, Joshua sungah zong hih dan a suang phuhna cih pen tam simsim in ah, a lian 4na bangah i muh theih maw. Tua Jordan gun a kikhen laitakin ah tua tengah kantan a pai un ah Jordan gun sung ngiat ah, suangtum 12 phut ahihna, tua ciangin a gal kah khit uh ciangin ah tua Jordan i nitumna lam maw, nisuahna pan a kan phei uh nitumna a tun khit uh ciang Gilgal ah zong tua banga suang phut ahihna, Pasian in a ompihna, tua Jordan gun kikhen a maw, tua tengah kantan ahihna, kamciam gam a lutnate uh phawkna dingin tua banga a phuhna zong kimu thei. Tua ciangin ah, tua khit nungah maw, i Jericho hong zo uh, tuate Ai hong sim uh in hong lel uh, mate, tua tengah tayakhan pen, a leh guallelhna tayakhan pen Akhan hi in ah, Akhan i thuman lohna hanga bang thu hong piang hiam cih leh suang tawh denlupna hong tung in tua tengah suang kiciang ni maw, Akor a kicina kuam sungah tua bangin suang tum kiciang pen Judah mite a dingin ah Akhan i thuman lohna phawksak mate. Tua ciangin ah tua bangmah in ah Ai kumpipa kivuina a zong tua bangin ah suang tum kiciang maw, tuate zong phawkna vive. Tua ciang tua Samuel masa sung bang i et ciangin ah a lian 10na i tun teh, tuate suang tum kiciang thu hong om in ah Makkedah a kicihna hih kawhawm sungah maw, i Filistia ukpi ngate a sihna, a kizawhna le a sihna phawkna, ahih kei leh ciaptehna in tua bang a kihihna zong mu hi hang. Tua mah bangin ah Joshua a sih ma in ah Israel-te in ah Topa na sep ding le a thu man ding ci-a a kiciamna uh a teci dingin maw, teci suang tum suak ve maw, tua a phuhna zong Joshua lian 24, a neu 26 pan 28 kikal ah hong genna mu hi hang. In tua lai munah hih tengah zong Samuel in ah tua bangin ah Ebenezer ci-in ah suang hong phuhna kimu a, tua Ebenezer i cih pen tu ciang dong Topa in eite hong huh hi cih a khiatna a omna mate. Tu ciang dong Topa in eite hong huh hi cih mah, neu 12na, tua pen tua ciang a tunna pen Topa i sep ahihna, Topa i panlak ahihna ci ni maw, tua hang bekbek ahihna, tua banga a sem ahihna kimu thei. Tua hi in ah hih tengah Ebenezer cih min den a i cih mah bangin ah Topa huhna suangtum ci mai ni maw. Tua in ah Judah mite a dingin ah phawkna, tua ciangciang Pasian a huhna le mailam ah zong ama thupiakte kem a maw, ama thu mang a, ama upna tawh a kalsuan uh leh Pasian in tua bangin huh den ding ahihna zong a phawk nading uh ahihna kimu thei hi. Hih i Tapidaw tangthute ah bang kigen hiam cih leh hih missionary minthangte lakah khat, tua China Inland Mission ci-a Sen gam a missionary a kuanpa Hudson Taylor a omna peuhpeuh ah, ci a omna innte ah bang suang den hiam cih leh Ebenezer ci-in, tua ciang dash khan in Jehovah Jireh ci mah. Tua in ah hih kammal nih i gawm ciangin ah tu ciang dong Pasian hong huh in ah, mailam ah zong hong mu in ah, bang ci dang a, kitangsapnate hong sik hong guan ding hi cih pen ama i let tinten le tua mah bangin zong Pasian in ah sem takpi ahihna maw, a sik a guanpa ahihna, tua ciang a gualzawhpihpa ahihna le mailam ah zong hong sik hong guan a, hong makaih a, mate, hong mu tawntung le hong cing hong kem den Pasian ahihna tua bangin ah phawkna, amah le amah a kiphawksakna zong vencin a mute a ding zong tua mah zong nana hi in ah maw, ni hing te ngaihsun le hang i nuntakna a ding bangin ah a thang a huai mahmah mate. In tuni ciang i tunna zong Pasian hang bek mah, bang hang hiam cih leh ei thu pek mah in ah bangmah i hih zawh khat zong om lo. I gengen mah bangin ah husan khat nangawn ei thu a sang zo lo. Kal khat nangawn ei thu in ah a suan zo lote maw. In tu ciang tonpih pen Pasian in ama hang, ama panlakna hang bekbek a tua ciang a kitung. Tua mah bangin mailam ah zong note hong ompih ning ci-a kamciam hong pia a, Tua mah bangin kitangsap bang hong sik hong kuan den ding ahihnate maw, Pasian i hihnate phawk in ah, nisim in ah Topa muanna tawh i nuntak ding a kisap mahmahna tua bangin ah i tungtawn in ah mu thei hi hang. In 15 panin ah 17na ah bang gen hiam cih leh Samuel in a nuntak hun sung teng Israel-te tungah thu a khen hi. Amah in kum simin Bethel, Gilgal le Mizpah ah pai kawikawi a, tua mun tengah Israel-te thu a khen hi ci maw. Hihte bel gen beh luat ding zong om nawn kei in ah, ama nuntak hun sung teng Israel-te thu khen ci. I theihsa mah bangin amah pen thukhen nunung pen hi in ah, tua khit ciang kumpite hong khang hi in, kum simin ah tua Bethel, tua ciangin ah Gilgal le Mizpah maw, tuate a pai kawikawi in ah, Israel-te thu khen ci. 17na, Ramah ah a inn om ahih manin tua khua ah amah ciah kik zel hi. Tua lai-ah zong Israel-te tungah thu khen a, tua munah Topa ading biakinn tau khat a lam hi. Mate, in Ramah pen ama omna hi deuh in Lai Siangtho in i et ciangin ah, a pianna, tua ciangin ah a tenna, a kibusakna mahmah mun maw, phualpi khat ahihna. In tua lai zong thu khen in ah, biakna tau zong lam mate, in biakpiakna ding zong a sentha mahmah khat zong hong suak na hi in ah, tua bang teng hih ciangin ah, hih tengah Israel-te i muhna zong maw, Samuel i hih tengah ama i ministry ci ni ah, mi honte tawh kisai in ah, nasep a kipatnapi khat hong hi in ah, tua a kipan hih Israel-te i tangthu et ciangin ah, a gamvaite uh hi zongin, tua ciangin ah a khalam thu mahmah hi zongin ah, amah pen a bulpi mahmah khat hong hihna maw, hong kimu in ah, ama a i sinna om mah bangin ah, Samuel pen a mite in ah Pasian i koih makai ahihna zong hong gen uh maw. A lian 3 a neu 20na, tua ciang a lian 4 neu 1nate, tua kikal teng bang en le hang kimu thei in ah, tua hangin ah a sih ciang zong dah mahmah takpi uh. Tua dan tengin ah Israel-te hong makaih in, a mite tungah thukhamte zong hilh, tua ciangin ah a vaite uh zong hawmsak mate, tua ciangin ah a hun hun in ah a kisam bangin ngaihsut pia maw, ngaihsutna pia ci a kipan, tua ciangin ah thu zong khen mate, cih teng tawh hih a lian 7na hong i sin a diakin ah, hih a lian 7na sungah Samuel i gen a mite tungah a gen masak bangin maw, hih a mite mahmah in zong lunggulhna khangthakte in ah kum 20 a sawt khit cianga tua thukham singkuang a omna, Abinadab in ah om, amau i ukna sung Israel gam sung ahi phial hangin ah thakhat thu a gualzo cih hi peuh mah lo in ah, tua khangthak hong khang in tua khangte in ah Pasian lunggulh mahmahna hong nei in ah, tua ciang Pasian tung hong tau, hong kiko uh. In tua tengah Samuel in zong thu hong gen in ah, hih minamte i, amau minamte i gualzawh nading pen Pasian bek mah maw, masak a, amah bek muan ding. In Pasian masak hi cih ciangin ah Pasian dangte peuhmah hemkhia, paikhia mate. In Pasian lamah kihei, tua ciang ahihna khempeuh uh tawh ki-ap. In a lungsim uh hoih taka kipia, Topa tungah pia, tua ciang ama tungah ahihna khempeuh uh ki-ap, ama na bek sem cih ciang maw, ama tungah ki-ap bitna, tua hong genna hi in ah, na khat peuhpeuh tua milim biakna a kipan lungsim milim biaknate ahi zongin ah, tuate paikhia, hemkhia a, Topa tungah ki-apna, tua tawh kal hong suanna uh, tua ciangin ah milim biaknate hepkhiat paihkhiat ciang bek tawh kicing nai peuhmah lo in ah, amau i mawhna khialhnate Topa tungah hoih takin ah hong thumna mate, tua in ah Pasian tungah ki-apna ci ni hiam maw, tua lungsim tawh Topa tungah hong ki-ap uh ciangin ah, Pasian in zong a mawhna uh na na maisak takpi mate. A kamciam om mah banga lungsim takpi tawh ama tungah a thum a, a mawhnate a thumte, ama tungah ki-apte Pasian in a mawk koih peuhmah lo ahihna tua zong hong musak in, tua ciangin ahihna peuhpeuh bawh Pasian, a nungta Pasian upna, muanna, hi tengah tua a up a muanna uh pen thungetna tawh hong kilangkhia na hi in. Mah Topa tungah thu ngen, um lopi a thu ngen cihte pawl in umpi Pasian hong zawhpih ding ci a, upna ngiat tawh thu a ngetna tungtawn un zong hi tengah gualzawhna hong ngah, hong gualzawhna uh zong amau i thahatna hi peuhmah lo Pasian sep ahihna zong teltakin kimu thei mate. Tua hi mite in amau i gelna, amau i ngaihsutna le amau i thahatna tawh na khat peuhpeuh a hih uh ciangin guallelhna le Pasian mindaina hi zaw in, a langkhat lamah Pasian muanna le thungetna tawh tua ban a kalsuan uh ciang Pasian a kisaputna na pia in, gualzawhna na pia takpi ahihna le amah mah zong kiminthangsak ahihna maw. Hite zong a phawkhuai mahmah hi in, tua bang nuntakna tawh nisimin kalsuan hi lehang Topa muanna thungetna tawh maw, i mawhnate pulak in, ama deih loh ahi maw, tua milim biakna, lungsim ngaihsutna pana piang mawhnate hi zong, tua ciangin i gamtat khiatna pan, i kampauna pana kipan mawhna khempeuh ci ni, ama tung i mawhna khempeuh hoih takin thum in, lungsim takpi tawh Topa tungah i ki-ap a, i hihna khempeuh ama tungah sungkhia a, ki-ap bit a i omna tungtawn in, Pasian in eite a ding kitangsap bang hong tangtungsak ding le ama minthanna hi in, tua tungtawn in en bang phawk thei ding hiam cih leh, i nuntakna tu ciangciang maw, tu ciang dong hong nungtasak pen, ahih kei leh gualzawhnate pen, hih bang i hih theihna pen Pasian hang bekbek ahihna le mailam ah zong Topa in hong ompih ding a, hong makaih ding a, eite tavuan ahih leh ama tungah i ki-ap ding tua bek a thupi pen ahihna maw, a dang teng bel Pasian ama sep ding teng nak sep lo mahmah ding. En khat veivei en tua teng masak nuam ci ni maw, Pasian mun khawng a ding nuam, ei le ei a na hih gawp thei cih khawngin zong ki-om kha zanzan mate. Tua hi lo in ei i sep ding a bulpi pen bang hiam cih leh Topa tung hoih taka ki-ap ding, Topa muanna tawh nisim a nungta ding, i mawhna khialhnate thum ding maw. Hih tengah khanlawhna lianpi hong tunna zong tua bang teng mah hi in, ei nuntakna zong khanlawhna lianpi hong tun nading, tua ciangin Pasian hanga gualzawhna i ngah theih nading tua bang nuntaknate a nei hi lehang maw, Pasian in ei nuntakna tungtawn in na lian tampi hong sem, thupha hong pia a, hong gualzawhpih, kisapnate hong sik hong guat banah ama minthanna taktak hi ding hi cih pen hih lai mun panin teltakin mu thei i hih manin, tua kipan a thupi a maw, i nuntakna ah khat ciat in tua bang ngaihsutna, tua bang gamtatna, tua bang uannate le Topa tungah ki-apna tawh nisimin i nuntak ding i tavuan hi ci-in, tuni tua teng tawh Samuel Masa lian 7 hi kikupna a zo hi ni le lungdam mah ei, lungdam kohna nei ni mate.